chini hamari kaitari ham manani bagoibo te chini pop bishop te cardinal te otai song sister song catechist song joto ni pusat tu kaham ke tongnani bagoibo te chini catechist song joto ni bagoibo paide joto palke suprai ni suri mongno suri lai nai o chukna hani chini alpha Nini Alpha Sajila Taifola Putani Sumsa Salop Chaktuk Suprai Nuruk Wai Tokto Supply Sakaitor Alpha Sajila Taifola Puta Nuruk Nakamari Groto Jai Jisu Jai Jisu Jai Jisu Body jack night. Bono lugoi, borok kebang ma wana jack by wana. Boni sak mang borok, munyusuni hai India. Kebang ma dofarok, wan sugoi, manya, o koborok no, kenawana. Apo engka osai kotor, kartoni satla jisu, sini osai bokrok, se kebel rok ni bagai maya nanya abote osai bokrok ya. Mukti bai, ke kartoni thani ko ye shuri sano, kartor se bono hinani yak ni yogui manai ba, bobu thar sutrangke, shuri ma bai, kartor bini shuri san manok naka. Yochoro chabon o subrai Yesu tinini kotomo kaham kisah ya kotor Yesu bahai satok jak naka bahai lukurok boirok bono munika jolika butarka o jotono jungkhananai Norak bai tongtong Jan bai suja kotor kotomo kaham ni porima te kaitor jisuni saitani kokno klaya simi kaitor ni kokno knawe abohai ka tongka chungbo chini lakmano kaitor ni kokno center worowi abono diaiwi tongke kaitor ni pan manano te kaitor bahai joto bororotni temptation manai frugu bo kaham ke kaitor ni musuh bai tongka bahai chungbo je satur jora pai fru kaitor ni musuh bai tongke kaitor ni pan kubino manano chung kuna malai nai panda palai nai Easter gnoi Easter unke Jesu tui tanggui pasabika gnoi chungbo kaitor ni borokungke chini somsok jotono kaitor mumbai jotono Disney loge tui hui pasabike chungbo chini lakmano Easter wo nugano abdi bahrino kajani tapu bukup song faidi tabok chung jotono kaitor ni tani kaitor ni loge surlai nai Jesu anggo nini hai tongnani musugo waisa furu ang
nini musuma bai tonggya aboni bagui ang saiton ni temptation bai supungui ang kupama tong bai tonggo kasta bai tonggo anu fiok di gunai jisu ni loge surilai jisu bahai bini bufa bono fioka abahai jisu chungnobo fioka no faidi oboni bagui o mas ni pesingo chung joto no surilai nai alpha sajala te fola kutarni munggui iko sungsa ni mutang jakma kacik jakma ni cross ni bupa bairi bujulayano iko sungsa ni mutang jakma kacik jakma ni cross ni bupa kadang tabu bukuk soal tabok joto no line by highway yusuno mutam rowe suri gue ni ni jaga watan sini Katanggo ogol kota ataino atanggo katanggo ogol kota ataino katanggo muito mano ajorano muito mano ajorano katanggo Kairogoi chungno sal burum kakcang marowi tonjadi chini mutang naisa jisni kipul paimung no katung kajake naising tongnai chungno kairogoi chumama bai somsop ni jefrubo yakub rowi joto chungjal ni kato rowi tonjadi ule naidi sungsa ni sumsok no tlang naisa merasani chamung pandaw ringjak boro amsunja
Kau